our personality of the week. One Yoruba actress wey be mixed breed, why I call her mixed breed? Be say she from Edo and Kano State. Her mama na Edo, her papa na Kano State, Hausa man. Mixed breed because even dog sef get mixed breed. Dog get mixed breed. Dog, either they use Nkita, that Bingo, carry cross breed Rottweiler, na be mixed breed. So even this actress na mixed breed. Her name na Sandra Alasan. She say her dream man wey she fit use her hand go razzle. Say the guy must be neat, cute. The guy must have handsome pocket. What do you mean by handsome pocket? The guy must get money o. Must get money. My brother, this life no balance at all. My brother, ma tell you, everything boils down to money. If you get money, if you like, make you get body odor, mouth odor, nose odor, ear odor. Women go still follow you. In fact, that your mouth odor, na girl go kiss you, tell you say, "Ah, baby, I love this your mouth perfume. Where did you buy it? Oh, your ear, baby, your ear perfume is nice too." Just like get money. This life, even if you no get sense, just get money. Me, this life, I just take am, every day I dey pray to God. God, even if I no get sense, ma just get money. Because once you get money, you don end everything. If you get money, if you like, make your boxers dey smell. If you like, make your boxers smell, dey smell, be say, those kind of smell wey be say, if you carry am go put inside water, bring am out, fish dey die. Say girls go still follow you. So my brother, this life, just get money, nothing like handsome or no handsome. If na by handsome, people like former Edo State governor, if na by handsome, people like Adams Oshiomhole, forget their type of wife. But if you see Adams Oshiomhole wife, my brother, I go tell you say no be by handsome, no be by handsome, na by money o. When he get money, even if he wowo, he wowo pass Adam. In fact, times two of Adams Oshiomhole, if your face dey like that sef, girls go still dey call you say, "Ah, baby, you're handsome o." When he break up, na girls go dey cry when he get money. This program is supported by Baraza Multipurpose Cooperative Society Limited, The Arena,